Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бүгенге сығарылышта Ибн Хаджи Әл-Харамәйн Әл-Шейх Әл-Камил Дамилла Мухаммад Гали Шукури. Шейх Әл-Камил. Алта келе, Полный шейх. Мына өстә Гарифулла, мына язылган ул, мына. Мухаммад Гарифулла, Ине Хаджи. Гали Соҡорой һәм Гарифулла Кейковтарҙы хөрмәтләү һәм иҫкә алыу сараларынан яҙма. Все башкиры, которые проживали на территории Пермского края, они жили на своих вотчинных землях. Это самое главное. Ғәйнә илендә Ҡурай моңо яңғыраны. Пермдә түңәрәк өҫтәл һәм Ҡурай байрамы уҙғарылды. Динара, билдәле булыуынса, кайһы бер башҡорт ҡәбиләләренең шәжәрәләре заманаһының арҙаҡлы кешеләре тарафынан яҙып ҡалдырылған. Эй, Айтуған, 19-нсы быуатта йәшәгән ғалим, шағир, мәғрифәтсе Ғали Соҡорой ҙа ҡара табын башҡорттарының шәжәрәһен аҡ ҡағыҙға төшөргән. Шәжәрәлә беҙ урман башҡорттарыбыҙ ти ул. Ғали Соҡорой, йәғни Мөхәммәт Ғали Кейковтың ата-бабалары дәүләт эшмәкәрҙәре, руханиҙар. Уның олатаһы Шәрифулла Кейков батшаға тоғро булған өсөн дворян титулына лайыҡ була. Әҙәм балаһының ҡылған яҡшы эштәре эҙһеҙ юғалмай тиҙәр халыҡта. Үрге тәтешлелә уҙғарылған фәнни ғәмәли конференция Кейковтарҙың ил өҫтөндәге ҡылған ғәмәлдәренә арналды. 19-нсы быуаттың күренекле мәғрифәтсеһе, шағир һәм дин әһеле Мөхәммәтғәле Ғәбдесәлих улы Кейков йәки Ғали Соҡоройҙың тыуыуына 790. Уның улы Гарифулла Кейковтың тыуыуына 755 йыл тулды. Районда уҙғарылған фәнни ғәмәли конференция нәҡ ошо мөһим даталарға арналды ла инде. Мөһим тейбеҙ, сөнки Кейковтар башҡортто бөтөн донъя мосолман даирәләрендә һәм Рәсәйҙең ижтимағи сәйәси тормошонда танытҡан күренекле шәхестәр. Түңәрәк өҫтәлдә Кейковтарҙың тормош фәлсәфәһен, ижади мираҫын өйрәнгән арҙаҡлы ғалимдар, уҡытыусылар, шулай уҡ Пермь крайының Барҙа, Чернушка райондарынан вәкилдәр ҡатнашты. Майҡы бейҙең вариҫы Ғали Соҡорой ырыуым тарихи әҫәрендә Ирәкте башҡорттарының шәжәрәһен яҙып ҡалдырған. Ғали Соҡорой ул һәр ваҡытта ла үҙен башҡорт тип танытҡан, үҙенең этник сығышына, үҙенең ниндәй ырыуҙан булыуына бик күп иғтибар иткән. Икенсе яҡтан Ғали Соҡорой 19-нсы быуатта йәшәгән шағирҙарҙың, яҙыусыларҙың, ғөмүмән яҙыша торған башҡорттарҙың иң күп, иң ҙур, иң күләмле мираҫ ҡалдырған кеше. Сөнки уның баҫылған ғына китаптары унға етә, баҫылмаған ҡулъяҙмалары Башҡортостанда 9 дана, Питерҙа кәмендә 2 дана, Ҡазанда 16 дана. Шуға күрә ул бик ҙур, бик күләмле генә мираҫ ҡалдырған һәм уны өйрәнеү әлбиттә бик күп асыштарға, бик күп яңы мәғлүмәт табыуға нигеҙ бирә. Ғали Соҡоройҙың ижады ярайһы уҡ яҡшы өйрәнелгән. Уның үҙе иҫән саҡта нәшер ителгән китаптары, шулай уҡ баҫылмағандары, Өфө, Санкт-Петербург, Ҡазан архивтарындағы әҫәрҙәре билдәле. Әммә шәхси архивтарҙа уның һәм Гарифулла Кейковтың тағы ла башҡа әҫәрҙәре һаҡланырға мөмкин. Мәҫәлән, Иҫке Соҡор ауылы мәсете имамы Бәхтегәрәй Арманшиндың 2015 йылда тапҡан ҡулъяҙмалары буйынса башҡорт ғалимдары аталы-уллы Кейковтарҙың силсиләһен тергеҙгән. Ғилем донъяһында был фактты асыш тип атарға мөмкин. Силсилә ул ғәрәп һүҙе, ғәрәпсәнән ул сылбыр тип тәржемә ителә. Ниндәй сылбыр ул рухи варислыҡтың, рухи сығанаҡтың, рухи күсә килешлелектең сылбыры була. Уның бер осонда актуаль хәҙерге суфи шәйхе торһа, икенсе осо уның туранан-туры Пәйғәмбәр Мөхәммәд ғәләйһиссәләмгә тоташырға тейеш. Ни өсөн силсилә мөһим? Сөнки силсилә ошо Пәйғәмбәрҙән килгән туп-туры бәйләнеш, ул шәйхтең ысын шәйх булыуын,
суфи остазының ысын остаз булуын, ниндәйдер дин әһеленең шәкерт тоторга, мөрид тоторга һәм дә мөрид тәрбияләргә хукугын аңлата. Ягъни силсиләһе булмаган яки силсиләһе өҙөлгән, я силсиләһе шикле булган кешеләр, улар ысын мөршид, ысын шәйх, мөридтәрнең ысын тәрбияләүсе исеменә лайык булырга тиеш түгел. Гали Соқорый билдәле булуынса, бернисә мәдрәсәлә белем алган, бернисә суфи шәйхе менән тап булган, сөхбәттә торган, ягъни бәйләнештә булган, һәм дә уның кемдәрдән ошо рөхсәттәр алуы, ул минең үҙем өсөн тәү сиратта бик кызыклы булган. Был силсиләлә 34 исем, беренче исем Пәйгамбәр Мөхәммәд, икенче 34нче исем иһә Гарифулла Кейеков. Данлы шәйхтәрҙең рухи варithтары Кейековтарҙың силсиләһендә Гарифулла хәҙрәт иң һуңғы 34нче урынды биләй. Ирәкте олоҫонда, унда ғына түгел, ошо төбәктә мәғрифәт утын һүндермәй тотоп торған хәҙрәттең ғүмере совет заманында фәжиғәле ҡыйыла. Силсилә лә өҙөлә. Әммә халыҡ күренекле яҡташтарының яҡшы ғәмәлдәрен, яҡты исемдәрен бер ваҡытта ла онотмай. Иҫке Соҡорҙа бай йөкмәткеле музей эшләй. Ҡасандыр яҙғы-көҙгө өҙәрем юлды үтеп булмаған был ауылға асфальт юл һалынған. Күрҙем ауылында 7 күҙле шишмәне уның исеме менән атағандар. Йыл һайын унда сөхбәт йыйындар уҙғарыла, аяттар уҡыла. Бұл вақытта Ғали Соқорый ошо яқтағы бүтін ауыл мәдрәсәләрен йөрөп, істәргә башҡа барып табан булған, шунда ул ҡулын итеп, шунда ул буллар эшләргә, үҙе уҡыусылар йыйып, шәкерттәр торған рөхсәт хаҡы алып ҡайта. Демәк, әле ул бында уҡығанда уларның рөхсәт бирәләр. Шуға күрә мин уйлайым, Аҡмулланың уҡытыусыһы, остазы түгел, Аҡмуллаға бәлки нимәлер барҙан үткән хәлфә сифатында булғандыр. Ибн Хаджи әл-Хәрәмәйн әл-Шәйх әл-Камил Дамилла Мөхәммәд Ғали Соқорый. Шейх Аль-Камил. Бұл афта келе, афта. Мына өҫтә Гарифулла, мына яҙылған ул, мына. Мөхәммәд Гарифулла. Түңәрәк өҫтәлдә ҡатнашыусылар Гарифулла Кейековтың Ғали Соқорыйҙың һуңғы мәҡәмдәренә зыйрат ҡылды. Аллаһ Тәғәлә менә шул үзенең китапларында әйткән улына минең кешеләребезне зурлагыз дигән. Аларны зурласагыз, үзегез дә зурларсыз дигән. Бу бит хәзинә. Бу яҡныҡы без аны аңлап ҡына бөтөрмәй. Бу яҡның ул бөтөн тарихын яҙып ҡалдырған кеше. Менә иң шул аның безнең ҡыйбатлы ниләр дини китаплар бар. Тәҗвид китабы чыҡҡан иң беренче 1960 йылда. Ул Ҡөрьән уҡыр ҡағиҙә. Менә аның түрк китабын күргән юҡ. Яҙылған, чыҡҡан, яҙылған инде. Ундан артыҡ китабы чыҡҡан басылмакты. Ҡалғандары барда ҡулъязма булып кешеләрҙә саҡлана. Ирәкте башҡорттары аҫабалар. Венера Ғилемшин Ғали Соқорыйҙың 4нсе улы Ғатаулланың нәҫеленән. Һәр исеме архив документтары менән раҫланған был шәжәрә ағасын ул 2 тиҫтә йыл буйына төҙөй. Һөҙөмтәлә республика шәжәрә байрамында еңеүсе исеменә лайыҡ була. Минем Ғали Соқорыйның 3 оноғо белән очрашыу этәреш ясады. Райхана әбей, Ғали Соқорыйның внучкасы, шундан соң ул Ахунян улының қызы. Анан Хаким бабай, Ғатаулла исемле улының төпсек улы. Шундан соң Халис әбей, тоже Ғатаулла бабайның қызы. Менә шушылар белән мин бик күп мәртәбәләр очраштым. Һәм алар бик күп материал миңә бирделәр. Ике арҙаҡлы шәхестең ил алдындағы ҡаҙаныштары баһалап бөткөһөҙ. Үҙ ваҡытында улар ғилемдәре, белемдәре менән тыуған илгә хеҙмәт итһә, бөгөн уларҙың исемдәре халҡыбыҙҙы тағы ла бейегерәк үрҙәргә күтәрә. Башҡорт тирмәһе ағас, сатарҙан һәм кейеҙҙән тора.
Яшь кәләште ак киезгә бастыралар. Айтуган, заман башка, заң башка дигәндәй, ябай киез хәзерге заманда төрле декоратив сәнгать әйберләре иҗат иткәндә кулланыла башлаган, шулай бит? Әйе, киез акварели дигән өр-яңы сәнгать барлыкка килгән. Һүз барасак ялмабызда бала күңелен сәнгать һәм матурлык аша тәрбияләйләр. Молодец. Так. И сюда тоже такие оттенки добавляй. Өфөнең 92-нче һанлы коррекцион мәктәп-интернаты укучылары өчен киез акварели техникаһы яхшы таныш. Ошо усул менән улар төрле картиналар иҗат итә. Укучыларга бындай иҗади дәресләр, айрыуса хезмәт дәресләре бик файдалы һанала. Улар балаларның фантазияһын байытып кына калмай, аралашу өчен дә яхшы мөхит. Я занимаюсь 6. Миңа киез акварели менән шөгыльләнү бик охшай. Минең әле 20-нән ашу картинам эшләнгән. Коррекцион мәктәп-интернатта 16 ел директор вазифаһын башкарган Булат Редемир улы физик мөмкинлекләре сикләнгән балалар җәмгыятьтә һич шикһез үз урындарын табырга тиеш дип исәпләй. Мәктәп канундарына ярашлы ул бар укытучылардан да дәресләрде фәһемле һәм мавыктыргыс итеп үткәрүне таләп итә. Мин 30 ел эшләйм мәктәптә. Шуның 16 елын бында был мәктәптә эшләйм инде. Бездә бөтәһе 230 бала белем ала. Ошларның 60-ы интернатта яшәй. 23 баланы без көндә укырга йөртәбез үзебезнең автобусыбыз менән. Калгандары инде көндә мәктәпкә килеп укыйлар. Шул вакытта шуны әйтәм килә, 70 бала безнең өйдә укый. Был уку йортында физик үсеше үз тистерҙәренән айырылган балалар белем ала. Мәктәп директоры уларның ата-әсәләре менән дә еш осраша, әңгәмәләшә. Һаулыгы буенча ниндәйдер кәмселеге булһа ла, баланың күңеле китек булмаһын. Сәламәт тистерҙәр араһында улар үзләрен тиң тойһын өчен бар көсөн, ихтыярын һала ул. Шуға ла мәктәптең эске биҙәлешенә айырыуса игътибар итә. Кешелекле берҙән. Ысын уҡытыусы. Ололарға ла, кешеләргә лә дөрөҫ мөнәсәбәттә. Онан тыш, ошо мәктәптә, ошо мәктәп эшләһен өсөн, йәшәһен өсөн, бөтөн тәнен дәнен биреп яшәй. Тәҗрибәле укытыусы, абруйлы етәксе балаларҙы тәрбиәләүдә күберәк халыҡ педагогикаһына таянып эш итә. Баш ҡала мәктәбенә тиклем ул тыуған Мәсетле районының Яңы Мишәр ауылы мәктәбендә эшләгән. Бында ла уны тик яҡшы яҡтан гына хәтерләйҙәр. Уның әсәһе уҡытыусы Венера Дәүләтбай ҡыҙы. Уның уң ҡулы, ярҙамсыһы булып торған. Ул әсәһенең һөнәрен һайлап инде, уҡытыусы һөнәрен һайлаған. Үҙенең көсө, тырышлығы менән үҙ маҡсатына ирешкән. Мәктәп йылдарында эшләгән дәүерендә лә инде уны үҙ эшенә мөкәббән киткән. Тырыш, балаларҙы үҙ эшен яратҡан уҡытыусы тип иҫкә алалар. Үҙ предметы менән генә инде ул ҡыҙыҡһынып ҡалмаған. Ошо беҙҙең иҫке бинала үҙенең тырышлығы менән башҡорт теле кабинетын йыһазландырыуға ҙур көс һалған. Был минең төп йорт тип әйтәйем инде. Бөтә иң һәйбәт ғүмеремдең шунда үткән инде. Ошо йортта үттем мин. Тәү тапҡыр тәпәй баҫып киткән атай йортында хәҙер берәү ҙә йәшәмәһә лә, ул юл төшкән һайын нигеҙенә ҡайтырға тырыша. Ауылдаштары менән бәйләнеште өҙмәй. Ошо йорттан ҡартайым һуғышҡа киткән. Ул 112-нче башҡорт кавалерия дивизияһында һуғышҡан. 2 ордены бар ине. Ну, шулай тура килде. 23 апрелдең 45 йылдың 23 апрелендә Яҙмабыҙ геройы тыуған мәктәбенә олатаһы, Бөйөк Ватан һуғышы яугиры, Советтар Союзы геройы Ҡотдос Латыпов тураһында бик күп мәғлүмәттәр бүләк иткән. Булат ағайым бөтөн йәнен тәнен биреп, әсәһенә оҡшап инде шулай мәктәпкә уҡыусыларға бирелеп эшләй. Ул үҙе тыныс, ябай кеше инде. Бер ваҡытта ла мин тип эшен күрһәтеп, кешегә һөйләп бармай. Һәр кешене үҙенең эше биҙәй бит инде. Бына уны ла менә шундай юғары кимәлгә күтәргәс, эше биҙәй тип әйтә. Балаларҙың ижади һәләтен асыу, уны үҫтереү өсөн мәктәптә күргәҙмә булдырылған. Унда ижад менән шөғөлләнгән һәр уҡыусының ҡул эше урын ала. Балалар менән тематик кисәләр, осрашыуҙар, ял ваҡыттарында күмәк уйындар үткәрелә. Мәктәп эшендә үҙем ҡатнашҡан, ихлас күңелле балаларҙың киләсәктә йәмғиәттә лә юғалып ҡалмаҫына ышанысты арттыра ул.
Сәләмәт рух менән ижадта кайнап яшәүләренә балаларның ата-әсәләре лә бик шат һәм үҙ балалары өсөн горур.